Lalu chyeju wunli hpring ai Madu a nhtoi rai nga u ga, dai ni dai hpawt, Madu Yesu Hkristu a shaning 2025 ning, January shata 31 ya, maga ta praw 3, bat hpang 5 ya, chyeju jan manap hta e, anhte Luka ginwang online manap mungga ahkying aten bai hkam la lu ai Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Tsawra hkungga ai KBC shingwang ting na nu wa hpung sha ji nban, Madu Yesu Hkristu hta tsawra ai hpunau ni yawng hpe e kabu gara ngwipyaw nga mu ga, ngu nna Luka ginwang online mungga kaw na kabu gara hkalum shakram dat ai hku re. Dai hpawt, Karai Kasang a chyeju jan nhtoi nnan hta e, anhte manap mungga hpe bai chyawm n-gun la sa wa na hta gaw, chyeju ningnan ngu ai mungga ga baw hta mahta nna, anhte chyawm n-gun la sa wa na matu re. 2024 ngu ai shaning dingsa gaw, lai mat wa sai re, n nga sai. Bai shabai la ma, n lu sai re. Lai wa sai 2024 ning tup, Karai Kasang a chyeju hta, anhte ngwi ngwi pyaw pyaw hkam hkam ja ja rai nna, lai lu ai hte maren, yak hkak ai lam, jam jau ai lam, myit ru myit pa, myit pu myit ba ai lam, law law timung anhte hkrum lai wa na saga ai. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, ya dai ni nang ngai dai hpawt manap mungga chyawm madat hkam la ten e, Madu a shaning 2025 ning ngu ai shaning nnan shata htum wa maga du hkra mung anhte naw asak hkrung nga lu ai, Karai Kasang a chyeju nan rai nga mali ai. Dai rai nna, bai shabai la n lu sai shaning dingsa lam ni hpe myit nga ai hta, ya na ta hta, nye ta hta Karai Kasang bai jaw ai ndai shaning nnan, chyeju shaning nnan hta e, Madu a chyeju hta grau nna bai anhte asak nnan, chyeju ningnan hta asak hkrung hkawm sa lu na matu gaw, grau nna ahkyak ai lam rai nga mali ai. Law malaw gaw, dai ni shaning nnan de n lu du wa sai. Lai wa sai shaning dingsa hta madu da ai arung arai ni, madu da ai tinang hte seng ai ja gumhpraw sutgan, ahkaw ahkang arawng aya mahkra hpe tawn kata ra sai re. Shaning nnan de n lu du rap wa ni matu gaw, dai ni mahkra ngam nga ta sai hku re, kaman lila mung rai mat wa sai hku re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hta asak hkrung nga ai nu wa ni matu gaw, lai wa sai ahkying ten, 2024 mung chyeju hkrai rai nga ai. Ya 2025 ngu ai shaning nnan shata mi laman mung, kamsham ai kashu kasha ni matu gaw, mahkra yak tim pyaw tim, Madu hte rau asak hkrung hkawm sa nna, galaw gun hpai nga ai amu magam bungli ni re ai majaw, chyeju shaning, chyeju hkrai rai nga mali ai, ngu nna chyeju shakawn asak hkrung na matu shawng, n-gun jaw tsun shana, tsun mayu ai hku re. Ya dai hpawt, mungga lahkawng sum mi hti rai nna anhte chyawm n-gun la na lam hta, Hpaji Ningli daw kaba 3, 12, 13 hta, shanhte pyaw pyaw nga lu na hte, naw hkrung nga ai laman e, mai kaja ai amu galaw na hta, shanhte a matu grau kaja ai lam hpa mung n nga ai gaw, ngai chye nngai. Dai hta kaga, langai hte langai lusha nna, tinang a amu bungli a akyu hta pyaw nga lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpa rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, nang ngai 2025 ning ngu ai shaning nnan de du rap na ya shata mi rai wa sai. Matut na timung, ya du hkra naw hkrung nga lu, mu lu, na lu, lu lu, sha lu, Karai Kasang jaw da ya tinang hkum hte asak, tinang hte seng ai ningrun ningtau kashu kasha, amu magam bungli kaji kaba mahkra hpe anhte naw hkam la lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai. Kaga law law hta ndai lam ni hpe, dai ni dai hpawt mung, chyeju ningnan nang bai hkam la lu ai, asak nnan, hkumhkrang nnan, magam bungli nnan hku, dai ni Karai Kasang nang hpe bai ngai hpe bai jaw ya ai, ndai shaning nnan ten hta timung, Karai Kasang a chyeju hkrai re ngu nna, dai ni Hpaji Ningli hta anhte hpe shadum da hte maren, nang ngai gaw Karai Kasang a chyeju shakawn na lam rai nga ai hpe myit dum n-gun la mai nga ai law. Bai nhtawm e, Ehpesu daw kaba 1 kaji 6 kaw na 7 hta gaw, shi a shawang myit sharawng awng nga ai hte maren, Yesu Hkristu a jaw e, kasha yin la na chyeju hkam la lu u ga, shi anhte hpe shawng e, shawng nnan e san da ma ni ai. Shi a n taw n tsang ai chyeju a majaw mung, tsawra htum ai kasha asai hta nan, htingrai htingrat na lam hte yubak hpe raw dat kau na akyu anhte lu la sagaw ai. Tsawra nu wa ni, ya nang ngai shaning nnan de du rap nna, ya shata mi, hpring wa ten du hkra nga lu ai, hta n-ga na, hpawt ni, shata nnan de, shata man lahkawng de bai du rap wa lam mahkra hte gaw, nang hpe, ngai hpe, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hta lajang da ai, san da ai, chyeju nhtoi asak ni re, ngu na anhte myit dum chyeju shakawn mai nga ai. Nang mai kaja lam naw galaw lu ai. Karai Kasang a chyeju ni hpe ndai hkumhkrang hte naw mu lu na lu, galaw lu ai. Ndai gaw mauhpa chyeju rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang lajang da ai lam re. Hta n-ga na, anhte lai wa sai ten hta shahpyit tawt lai mara ni, Karai Kasang a man e anhte n lu hpyi nem tawngban hkat ai lam ni, shada chyeju akyu n lu galaw kadat hkat ai lam ni mung, ya nang aten naw lu ai, nang naw hkam la lu ai, tawngban na ten naw lu ai, sharai na ten naw lu ai, tsawra na ten naw lu ai. Ndai lam ni gaw, Yesu Hkristu hta nang hpe, ngai hpe jaw ai Karai Kasang a chyeju kumhpa re. Dan ning majaw, Hkristu a shaning 2025, dai ning tup mung, Yesu a shaning re, chyeju shaning re. Yak ai, hkak ai lam amyu myu ya anhte na na re, mungkan ting, kaning kanang e n ni, hpyen majan nga hte maren, wan majan, amyu myu mung masa laru majan, makau grup yin hkan e yak hkak ai lam amyu myu rai nga ai. Rai timung, ndai lam ni, ndai zawn re lapran kaw na, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw, anhte yawng a matu, gawng lai hkungga tai si hkam ai chyeju a jaw ai, dai ni kaning re ten hta rai timung, Madu gaw nang hte ngai hte rau rai nna, ndai zawn re ai mayak hkrun lam kaw, Madu a chyeju shakawn let asak hkrung lu na matu, Madu anhte hpe lajang ya ai chyeju shaning rai nga ma li ai. Nkau mi buga dum nta tawn da ra, nkau mi kahpu kanau jinghku jingyu ni hpe anhte jahka ra ai, sum mat ra ai lam ni law law re. Rai timung, anhte matu myit mada shara gaw Yesu Hkristu rai nga ai. Nang hpe naw hkrung nga shangun, nang hpe naw shaning nnan de Madu woi wa re majaw, anhte hta Karai Kasang a chyeju ahkaw ahkang gaw naw nga nga ai. Chyeju shaning hta nang naw rai nga ai. Ndai lam hpe myit dum nna, Madu a chyeju hpe shakawn let asak hkrung na matu gaw, ahkyak ai lam rai nga ai. Ndai gaw Yesu Hkristu a jaw e, anhte nanhte naw hkam la lu ai shaning nnan, chyeju ningnan, ahkaw ahkang ningnan ni naw rai nga ma li ai, ngu nna mung n-gun jaw mayu ai. Hpang jahtum hku na gaw, Kolose daw kaba 1, 15 kaw na 17 hta hpa nga ta? Shi gaw myi e n mu lu ai Karai Kasang a hkrang bung sumla rai nga ai hte, hpan da ai arai yawng mayawng hta alat rai nga ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu hte ginding aga hte yawng mayawng hte gaw, mu lu ai hte n mu lu ai hte hpe rai timung, hpa hkawhkam tingnyang, munggyi aya, du aya hte ahkang aya hte hpe rai timung, shi hta e hpan tawn da nga sai. Arai yawng mayawng gaw shi a jaw e mung, shi a matu mara mung hpan tawn da nga sai. Shi gaw yawng mayawng a shawng na rai nga ai hte, yawng mayawng gaw shi a majaw grin nga ai. Tsawra ai nu wa ni, nang n nga, ngai n nga, mungkan hkawhkam hkaw seng, hpa baw du aya ahkaw ahkang mahkra hte mung, Yesu Hkristu a jaw ai sha rai nga ai, madu lu ai, galaw lu ai, chyeju hkrai re da. Dan re majaw, anhte hpa baw mi myit mang ya shaning nnan hta hkawm sa ten hta rai timung, nang lu ai ahkaw ahkang, nang galaw lu ai magam bungli ni, nang myit mang lu ai lam, nang naw mu lu ai, nang naw hkam ja lu ai, nang naw shamu shamawt hkawm sa lu ai mahkra gaw, Yesu Hkristu a jaw ai, nang hpe Karai Kasang jaw ai chyeju ahkaw ahkang re. Dai re majaw, n dum shami n re sha, yawng mayawng gaw, shi a jaw ai mung, shi a matu mara mung, shi a majaw grin nga ai, ngu na Hkristu hta sha, nang ngai gaw, Madu a chyeju shakawn let, asak hkrung hkawm sa na gaw, ahkyak kaba rai nga ma li ai law. 1 Yawhan daw kaba 4:9 hta gaw, hpa nga da ni ngang, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga ma li ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam re. Dai rai nna, tsawra ai nu wa ni, 2024 ning hpe bai nhtang myit dat yu yang mung, Hkristu a chyeju hkrai rai nga ai. Hkristu hta hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju re. Ya, nang ngai du kabye nga ai, ndai 2025 ning ngu ai, dai ning tup mung, Hkristu a shaning re. Yesu Hkristu a sai hte mari galai da ai, mari galai da shaning, nang hpe ngai hpe jaw ai, chyeju shaning rai nga ma li ai. Hkristu hta anhte hkrung nga ga. Madu Yesu Hkristu hta tinang a man ang ai amu maka bungli kaji kaba hta grau nna Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai. Madu Yesu Hkristu nang hte ngai hte rau nga nna, chyeju sumsing hkrun lam Madu anhte hpe woi nga ai ngu hpe myit dum let mung, dai ni, chyeju ningnan ngu ai mungga hta, anhte hkam la lu ai shaning, hkam la lu ai ahkying aten, hkam la lu ai magam bungli kaji kaba hta, Karai Kasang a chyeju hpe grau nna shakawn kungdawn let, asak hkrung hkawm sa tawt le sa wa ga law, ngu na dai hpawt, manap mungga hpe, chyeju ningnan ngu ai mungga hte garan jan n-gun atsam jaw ai re. Tsawra ai nu wa hpung sha ji npan mahkra dai ni na, chyeju jan hta myit ai mang ai galaw hkun hpai sa magam bungli mahkra hte htawt sit lahkam shagu a ntsa ai, dai Madu mada mara lam woi chyeju, anhte yawng a ntsa ai, amyu npawng sha ni yawng a ntsa ai, dai chyeju hte ngwipyaw kabu gara lam tut ai dinggrin anga nga u ga.